Ég var nú búin að þakka öllu fyrir komuna hérna og ég ætla að fara að byrja með þetta að fara yfir þessi praktísku atriði. Hún Erla verður með varning hérna, derhúfur og bóli og það er hægt að panta sér, ef maður pantar þetta inn á áframisland.is og þá er þetta að hitta hann eftir fundin og fá afhentan flottan varning þarna. Það er líka hægt að kaupa sér vatn og gos, það er hægt að kaupa sér gos og eitthvað að drikki þarna og það er vatn þarna í boði fyrir fundagesti. Framundan eru 4 snörp og fróðleg erindi. Berglind Ragnarsdóttir er formaður Menntaráðs Reykjanesbæjar. Viðtöl og greinar hennar hafa vakið verðskulda athygli að undanförnu þar sem hún hefur meðal annars fjallað reynslu sína af því að búa í Svíþjóð og borið hana saman við lífið hér á Íslandi. Ingvar Eyfjörð er hinn ræðumaðurinn okkar á Suðurnesjum og er framkvæmdastjóri Aðaltorgs. Allir sem þekkja til Ingvars vita hversu mikla ástríðu hann hefur fyrir Suðurnesjum og uppbyggingin á hans vegum hefur svo sannarlega sett svip sinn á bæinn okkar. Svo erum við með alveg einstaklega skemmtilegt dúó sem að ég held að fæstir hefur spáð í fyrir nokkrum árum að myndi taka höndu saman. Þau Sólveig Önnu Jónsdóttir og Halldór Benjamín Þórbergsson. Málflutningu þeirra í þessari þjóðfélagsumræðu hefur eðli málsins samkvæmt vakið mikla athygli og náð eyrum margra. Það er því sérstaklega gaman að fá þau saman í Reykjanesbæ til okkar. Ég held að það sé óhætt að segja þessi skemmtilegu fundu framundan, en áður en ég gef þessum frábæru ræðumönnum orðið, þá ætla ég að segja ykkur aðeins frá því af hverju ég er hér á þessum fundi. Ég er 23 ára gamall Suðurnesjamaður. Ég og systkini mín erum alin upp af einstæðri móður sem ég verð að fá að taka fram er einhver mesti nagli sem ég þekki og ég byrjaði að vinna í sumarvinnu þegar ég var 11 ára gamall við að slá bletti hér í Njarðvíkunum. Ég nefni þetta vegna þess að undanfarið höfum við heyrt í haldi fram að þeir sem vilji standa utan Evrópusambandsins séu einhverjir eintómir fjármagnseigendur og málpípur auðvaldsins. En ég hvet ykkur hér í þessu sal til að líta í kringum ykkur því þið sjáuð að hér eru kennarar, iðnaðarmenn, lögreglumenn, atvinnurekendur, ungt fólk og eldra fólk, þverskurður af íslensku samfélagi. Þetta, kæru fundamenn, er neyhreyfingin eins og hún leggur sig á Íslandi. Mér langar sérstaklega að beina nokkrum orðum til jafnaldra minna. Undanfarið höfum við nefnilega heyrt aftur og aftur að Evrópusambandið sé framtíð unga fólksins. En þegar við berum saman stöðu ungs fólks hér á landi við jafnaldra okkar í Evrópusambandinu, þá kemur ýmislegt áhugavert í ljós. Kaupmáttur ungs fólks hér á landi er 35% meiri en hjá jafnöldurum okkar í Evrópusambandinu. Atvinnuleysi ungs fólks er helmingi lægra hér á landi. Íslendingar eignast að jafnaði fyrir sína fyrstu fasteign og hærra hlutfall Íslendinga býr í eigin húsnæði en innan Evrópusambandsins. Þannig að þegar mér er sagt að við unga fólkið eigum að velja Evrópusambandið vegna þess að þar liggi framtíð okkar, þá verð ég einfaldlega að spyrja hvað framtíð er verið að tala um. Við búum í einu ríkasta og öruggasta samfélagi heims. Hér eru gríðarleg tækifæri fyrir ungt fólk til að mennta sig, til að vinna, eignast heimili, stofna fyrirtæki og byggja sér gott líf. Er Ísland fullkomið? Auðvitað ekki. En ég treysti fjölskyldu minni, nágrönnum og samborgurum betur til að takast á við þau vandamál sem blasa við í dag heldur en ókunnum embættismönnum í Brussel. Ísland er á þeim stað sem það er í dag vegna þess að kynslóðnar á undan okkur fengu að ráða eigin örlögum. Nú er komið á okkar kynslóð að bera kyndilinn áfram. Og spurningin sem við þurfum að svara er nokkuð einföld. Viljum við áfram ráða örlögum Íslands sjálf eða viljum við færa það vald frá Íslandi? Fyrir mér er svarið einfalt. Ég vel Ísland og segi nei við ESB. Að því sögðu, þá skulum við hefja fundin. Ég bið ykkur að bjóða Berglindi Ragnarsdóttur hjartanlega velkomna upp í pontu. Ég hef vunna að vera með mækinn alveg svona því ég syng stundum. En nú þarf ég líka að geta að lesi, þannig að þetta er smá erfiðara. Það er sjá. Ok. Ég verð að viðurkenna að ég var kannski ekkert sérstaklega góður fulltrúi Íslands þegar ég flutti til Svíþjóðar. Í mínum huga voru Svíjar bara einhvern veginn búin að finna út úr lífinu. Þið vitið, það voru lægri vextir, þeir eru sjúklega skipulagðir, almenningssamgöngunar mæta á réttum tíma, allt bara svona ferkantað, pakkast vel og passar í Volvoinn. Og svo er veðrið frekar næs líka. Það eru engar lægðir eða appelsínugula viðvaranir í Svíþjóð.
Og fyrstu vikurnar eftir ég flytti út, hugsaði ég mjög oft, vá, af hverju getum við ekki gert þetta svona heima? En þó ég hafi flutt út til að fara í nám, þá var ég til að byrja með meira sem ferðamaður. Ég bjó í 20 fermetra stúdíóíbúð og það eina sem ég þurfti að kaupa var bara í matinn og strætókort. En á einhverjum tímapunkti þá hætti ég að vera ferðamaður og varð íbúi í landinu. Ég fekk ógeð af tilbúnum réttum. Ég var frekar þreytt á þrengslunum í stúdíóíbúðinni og langaði að fara að koma mér betur fyrir. Og þá blasir við manni allt annað veruleiki. Ég talaði við kennara í háskólanum. Við erum að tala um konu með doktorspróf og hún var gift hámenntuðu manni. Og hún var að vinna í því að kaupa sér fasteign með tvennum vinahjónum. Af því að það var eina leiðin þeirra til að komast inn á fasteignamarkaðinn. Og þau voru ekki að kaupa einhverja villu, þau voru að kaupa 120 fermetra hús. Og fólki sem var með mér í námi, það hafði flest engan draum að kaupa sér fasteign. Þau dreymdu að fá svokallaðan föstahand leigusamning, sem þýðir að hætta að leigja af einhverjum sem er með leigusamning og neitar að segja honum upp þó hann sé fluttur og fara að leigja beint af leigufélaginu. Og þeir foreldrar sem voru forsjálfastir, þeir skráðu börnin sín á svona biðlista eftir svona húsnæði þegar þau voru í grunnskóla, í þeirri von að þau kæmist þarna inn þegar þau færi í háskóla. Það er nefnilega mjög auðvelt að verða ástfangin af samfélagi sem maður heimsækir, en það merkilega er að maður sér ekki mikið af húsnæðisvanda í helgaferð. Þrátt fyrir að vextirnir séu lágir, þá eru launin í Svíþjóð nefnilega svo miklu lægri. Þegar ég flutti heim frá Svíþjóð þá tvöfölduðust launin mín. Ég var að vinna sem sérfræðingur í tæknigeiranum og ég fer að vinna hjá hinu opinbera á Íslandi. Og þó vextirnir séu aðeins lægri, þá er fastur kostnaður hærri í Svíþjóð og miklu meira íþyngjandi. Þarna er ég að tala til dæmis síma, net, heitt og kalt vatn, orkukostnað, vegatolla, bílastæðagjöld og þess háttar. Bara svo það sé alveg á hreinu, þá er ég ekki að segja að Svíþjóð sé slæmt land, langt í frá. Ég elska Svíþjóð. En það sem ég er að reyna að koma á framfæri er að það er ekkert samfélag gallalaust. Og við þurfum að passa okkur þegar einhver reynir að lofa okkur einföldum lausnum við flóknum vandamálum. Við Íslendingar höfum stundum dálítið sérstaka trú. Ég veit ekki hvort það sé smæðin eða eitthvað annað, en við trúum því oft að grasið sé grænna hinum megin. Og þó við séum lítil, þá erum við stórhuga. Og við eigum það til að halda að það sé bara hægt að velja það besta úr hverju samfélagi fyrir sig. Og það er æðislegt að vilja gera betur, en trúir í alvörunni því einhver að það sé raunhæft að hafa íslensk laun, pólskt verðlag, danska vexti og kannski spænskt veður? Við þurfum að spá í því hvort við séum tilbúin að fórna öllu því sem við höfum, öllu því sem við höfum áorkað og öllu því sem við eigum eftir að gera sem frjáls og fullvalda þjóð fyrir einhvern mögulegan ávinning í framtíðinni. Sérstaklega þegar það er ekki ljóst hver þessi ávinningur er. Af því að ég get alveg upplýst ykkur það eftir að hafa verið hinum megin að það líka slá grasið þar. Sumir tala eins og innganga í Evrópusambandið sé einhvers konar lausn. En mér finnst við þurfa að svara því fyrst hvað það er sem við ætlum að leysa. Hver eru verkefni Íslands? Er það gjaldmiðillinn? Er það húsnæðismarkaðurinn? Framleiðni, samkeppni, skipulag hins opinbera, menntun eða nýsköpun? Því að þetta eru verkefnin, þá get ég alveg upplýst ykkur það að þetta eru verkefni sem allar þjóðir eru að glíma við. Spurningin sem við þurfum að kljást við, eða spyrja okkur, er hvort að við treystum okkar þjóð til að ráðast í þessi verkefni beint, eða hvort við viljum að embættismenn í Brussel gera það. Ég er menntaður verkfræðingur og starfa við nýsköpun og breytingastjórnun og ef það er eitthvað sem ég hef lært á mínum starfsferli, þá er það hvað það er freistandi að trúa því að það sé til ein stór lausn við vandamálinu. En staðreyndin er svo að hún er sjaldnast til og ef þú greinir vandamáli vitlaust, þá muntu líka velja ranga lausn. Raunverulegur árangur verður ekki til með undirritun á okkur samningi. Hann verður til þegar fólk tekur ábyrgð á litlu hlutunum aftur og aftur og aftur og aftur.
Þetta á við fyrirtæki, þetta á líka við sveitarfélög og þetta á líka við þjóðir. Ég viðurkenni að ég verð frekar þreytt á að hlusta á endalausa sögur allt sem að á Íslandi. Af því ég horfi á málið svona. Við búum í landi þar sem velmegunin eftirtektarverð. Við búum í einu jafnasta samfélagi heims. Við erum með eina hæstu atvinnuþátttöku sem þekkist. Við lifum lengur en flestir. Við byggjum samfélag okkar nær alfarið á endurnýjanlegri orku. Við eigum hreinasta vatnið og hreinasta loftið. Við erum í fremstu röð þegar kemur á jafnrétti og við skorum mjög hátt á lífshamingjukvarðanum. Við erum algjöru dúerar í eðli okkar og við höfum hingað til ekki treyst á aðra að leysa vandamálin okkar. Þannig af hverju ósköpunum ættum við að byrja því núna? Er allt fullkomið? Nei. En erum við virkilega þjóð sem trúir því að við þurfum að láta aðra leysa vandamálin okkar? Ég held ekki. Við vitum alveg innst inni að það engar töfralausnir. Við erum best í heimi í að bretta upp ermar og vinna vinnuna. Það sem ég dáist mest að í fari Íslendinga er að við höfum aftur og aftur sýnt að við getum lagað það sem að. Við höfum byggt upp samfélag sem ítrekað talið eitt af þeim bestu í heimi að búa í. Við höfum tekist á við náttúruhamfarir, bankahrun, heimsfaraldur, sullaveiki, uppskerubresti og alls konar erfiðleika. Og aftur höfum við fundið íslenskar lausnir á íslenskum vandamálum. Ekki vegna þess að þær hafa alltaf verið auðveldastar, en þær voru okkar. Og fyrir vikið stöndum við í fremstu röð á öllum mælikvörðum. Þannig já, ég treysti íslensku þjóðinni best til að leiða okkur inn í framtíðina. Kæru fundamenn, Evrópusambandsaðild leysir svo sannarlega ekki íslenskan húsnæðisvanda, ekki frekar en hún fækkar appelsínugulum viðvörunum. Við þurfum að halda áfram að gera það sem við höfum alltaf gert þegar mest hefur reynt á, treysta okkur sjálfum og halda áfram öflugri alþjóðasamvinnu á okkar eigin forsendum. Ég get alveg viðurkennt að ég dýrka Svíþjóð. Ég lærði helling, ég kynntist yndislegu fólki og ég mun alltaf líta á Svíþjóð sem eitt annað heimili. En það mikilvægasta sem ég tók með mér heim var ekki að ég vildi verða aðeins meira sænsk, heldur hvað ég ógeðslega stolt að því að vera íslensk. Af því að verða hluti af öðru samfélagi, það lætur mann átta sig á því að ekkert sem við eigum sjálfsagt. Við eigum samfélag sem kynslóðir undan okkur hafa byggt. Við höfum lýðræði sem við berum ábyrgð á. Við eigum frelsi til að taka okkar eigin ákvarðanir og við eigum þjóð sem hefur sýnt aftur og aftur að þegar á reynir þá brettum við upp ermarnar og göngum í verkin. Þess vegna ætla ég ekki að kjósa út frá spurningunni hver getur leyst vandamálin fyrir okkur. Ég ætla að kjósa út frá annari. Trúi ég því að við getum leyst þau sjálf? Ég geri það. Ég trúi á Ísland. Ekki fullkomið Ísland, ekki Ísland þar sem ekki þarf að laga, heldur Ísland sem hefur alla burði til að gera betur. Ísland sem lærir af öðrum en þarf ekki að verða eins. Ísland sem tekur ábyrgð á eigin framtíð, af því ég held með Íslandi. Og þegar maður heldur með sínu liði, þá situr maður ekki þegjandi í stúkunni. Maður stendur upp og maður lætur í sér heyra. Og þann 29. ágúst þá ætla ég að gera það. Og ég ætla að segja nei. Áfram Ísland! Frábært erindi hjá henni Berglindi og kemur svolítið inn á mikilvæga punkt í umræðinu og hefur komið svolítið svo stórsveipur inn í þessa baráttu og vakið mikla athygli. Þegar maður fylgist með lækonum mjög mikið og maður tekur eftir því að það voru allir að læka þarna viðtalið daginn, en ég held að það skipti miklu máli með þetta að fá fram þennan samanburð á milli ríkja og kannski mikilvægir punktur að við getum alveg elskað Evrópu og elskað Svíþjóð. Þetta snýst ekki það. Við viljum öll, held ég, mikla alþjóðlega samvinnu, en það glíma líka öll ríki við vandamál. Og góð upptalningi líka það sem hún benti á, hvaða vandamál þetta hérna á Íslandi. Ég las nú einhverja nýlega könnun þar sem voru tekið fyrir ESB-ríki og það var spurt hver stærstu vandamálin væru
og þar kom upp húsnæðismál og það kom upp kjaramál, það kom upp öll sömu vandamál og við glímum við hér á Íslandi. Ég verð að veikuna að taka það fram, sko, mætingin hérna er bara framar björtustu vonum. Við vorum með stólað upp hérna, lokað á milli, við erum búin að fylla allan salinn, staffið segir mér að hér séu vel yfir 300 manns mætt. Þetta er, ég held að við höfum að gefa ykkur gott klapp fyrir að mæta, þetta er svakaleg mæting. En á þessum nótum ætla ég að bjóða næsta ræðumann velkominn. Halldór Benjamin, gjörðu svo vel. Það er alveg dæmigerður Hermann Nökkvi að stela upphafsorðum mínum í lokaorðum sínum. Þegar ég horfi yfir þennan sal, þá er ég bara hrærður að sjá hversu mörg ykkar hafa gefið ykkur tíma til þess að koma og vera með okkur hérna í dag. Og það er nú bara einfallega þannig að fundarformið á Íslandi hefur bara legið í dvala í einhver ár. Það eru ekki margir fundir haldir á Íslandi pólitísk málefni þar sem að 100 manna eru að mæta á fund eins og þennan. Þegar við lögðum á stað í þessa vegferð áfram Ísland, þá rendum við algerlega blind í sjóinn með hvaða hætti við ættum að tala við fólki í landinu. Kenningin okkar, hún var samt einföld. Hverjir eru bestir til að tala við fólki í landinu? Og svarið var það ekki, jú, fólkið í landinu er best fært til þess. Við heldum upphafsfund í byrjun júlí, fullt út úr dyrum, fullt út úr hliðarsal og við fengum frábæra byrjun á þessari baráttu. Og síðustu vikum höfum við verið að fara hringinn í kringum landið, erum hér í Reykjanesbæ í dag og munum halda áfram í næstu viku og þar næstu viku. Verðum við fundi á höfuðborgarsvæðinu, á Akureyri, við erum búin að fara á Hvolsvöll, við erum búin að fara á Sauðárkrók, við erum að fara allt landið og viðtökurnar, sjáu þið, eru allstaðar þær sömu. Fólkið í landinu er að fylla alla þessa fundarsali til þess að hlusta á þau skilaboð sem við höfum fram að færa. Sú leið sem við fórum er að fá heimamenn til þess að segja hvers vegna þau vilja ekki ganga í Evrópusambandið. Og ég er þeirra skoðunar að bæði við sem ætlum að kjósa nei þann 29. ágúst næstkomandi og líka þau sem ætla að greiða atkvæði sínu, gera já á atkvæðaseðilinn, fipaðist aðeins. Allt þetta fólk á það sammerk að vilja Íslandi vel. Allt þetta fólk vil taka sem besta ákvörðun fyrir sig, börnin sín, fjölskylduna og allt þetta og ég efast ekkert þetta. En hins vegar lögðum við áherslu á það í upphafi að tala ekki á fólk, heldur tala við það. Færa rök fyrir mál okkar, vera með vandaða og málefnalega baráttu og ég er mjög stoltur af því verki sem Áfram Ísland hefur náð að vinna á síðustu vikum og ég finn það bara, sama hvar við komum, að það er meðbyr með okkur og meðbyrinn, sjáu þið, hann er ekki bara af því að fólk ætlar að segja nei þann 29. ágúst. Meðbyrinn kemur líka frá hennu ósagða. Meðbyrinn kemur líka út frá því hvernig við nálgumst verkefnið. Við erum kurteist fólk. Við erum ekki að níða skóinn af andstæðingum okkar. Við gagnrýnum ekki fólk hvers vegna það hafi skoðunina, en við mætum þeim í rökræðunni hvers vegna við teljum að þau hafi rangt fyrir sér. Og ég finn einfallega, því fleira fólk sem við hittum, á því fleiri staði sem við komum, að það er þessi samhljómur sem er að ná til fólksins í landinu og við munum halda áfram á þessari braut á næstu viku. Mér langar að segja ykkur litla sögu. Þegar við hleyptum Áfram Ísland af stokkunum, þá gerðum við ráð fyrir því að fólk geti skráð sig til leiks, skráð sig til þátttöku í þessari baráttu sem miðar að því að neiið verði ofan á þann 29. ágúst. Og á rétt rúmum mánuði hafa þúsundir Íslendinga skráð sig til leiks, skráð sig sem sjálfboðalega inn í þessa baráttu og ástæðið sem ég er að nefna þetta við ykkur hér í dag er að það er lítið eftir. Er þetta ekki rétt reiknað hjá mér að það eru 16 dagar til kosninga? Er það ekki rétt reiknað? Og á næstu dögum munum við þurfa að fá hjálp frá okkur öllum. Við þurfum að manna kosningaskrifstofur, við þurfum að hringja út í fólkið, við þurfum að vinna ýmis sjálfboðaverk og þegar ég sá fjöldan sem hefur skráð sig til leiks, þá kom mér í hug gamla máltækið,
margar hendur, vinna léttverk og við erum sannarlega að fara að gera það í aðdraganda þessara kosninga. Það væri sannarlega æra óstöðugan að fara yfir allt það sem fram hefur komið á fundum Áfram Ísland á síðustu vikum. Ég eins og þar lagði við hlustir á upphafsfundinum þar sem að Björn Zoëga, fyrrum forstjóri Landspítalans, fyrrum forstjóri Karolinska sjúkrahússins í Stokkhólmi og núverandi forstjóri stærsta sjúkrahús Sádi Arabíu, fór yfir reynslu sína, ekkert ósvipað því sem Berglind var að gera, að því að búa í Svíþjóð þegar Svíar gengu í Evrópusambandið, að því að búa í Svíþjóð þegar Svíar höfnuðu upptöku evru, enda sænska krónan ennþá notuð í Svíþjóð. En það sem virkilega sat eftir hjá mér var þegar að Björn lýsti á upphafsfundinum hvernig endalausir fundir á vettvangi Evrópusambandsins, þar sem hann var að tala fyrir hönd Karolinska spítalans, ár eftir ár, skiluðu aldrei neinni niðurstöðu. Málin þokuðust aldrei neitt. Það stundum sagt að ef þú ert með 40.000 embættismenn hjá Evrópusambandinu, sem staðreynd, 30.000 hagsmunaverði sem reyna að hafa áhrif á þessa 40.000 starfsmenn, þá ertu komið með 70.000 manna búblu sem þessi Evrópusambandsbúbla. Ólafur Ragnar Grímsson, fyrrum forseti, benti á þetta í sínu opnunar erindi á stofnfundi Áfram Ísland. Og það sem að ég lagði við hlustir var sérstaklega þegar hann talaði að með inngöngu í Evrópusambandið erum við að framselja hluta af löggjafarvaldi, dómsvaldi og framkvæmdavaldi, þar sem hann kallaði efnislega til framandi nafnlaus yfirvalds í Brussel. Hann góður að orða hlutina. Þetta festist í huga mér. Og þegar Lára Herborg nefndi á upphafsfundinum, sérfræðingur í stjórnskipunarrétti Íslands, að henni hugnaðist ekki sem ungum lögfræðingi að við varum að láta nafnlaust fólk í útlöndum taka ákvarðanir okkar hag, þá hugsaði ég, þetta fólk hefur dálítið til síns máls. Það fullt af stjórnmálamönnum hérna inni í dag, og ef við stríðum þeim aðeins, af því að það svona við hæfi, þá eru stjórnmálamenn frábærir og hræðilegir í senn. Nú, hvernig, skildi ykkur að spyrja. Nú, ef þeim verður á í messunni, þá það frábær réttur okkar að geta kosið á úterþekki í næstu kosningu. Því ekki að heilsa ef við göngum inn í Evrópusambandið. Þá erum við með þetta fjarlæga vald, þetta nafnlausa vald, þetta andlitslausa vald sem mér hugnast ekki. Við vorum alveg í skýjónum eftir upphafsfundinn og það var alveg hægt að sjá fyrir sér harða magalendingu á Akranesi nokkrum dögum síðar. Það mættu tæplega 200 manns á þann fund. Og mamma sagði alltaf við mig þegar ég var lítill, Halldór, þú ert með 2 eyru og 1 munn, þú ert að hlusta meira en þú talar, það hefur gengið svona upp á ofan. En ég lagði við hlustir þegar að Vilhjálmur Birgisson, formaður Verkalýðsfélags Akraness, sagði að atvinnuleysi væri eitur í beinum verkalýðsforystunar. Atvinnuleysi ekki bara eitur í beinum verkalýðsforystunar. Atvinnuleysi eitur í beinum okkar Íslendinga. Við erum öll alin upp á mjög áþekkan máta. Ef einhver í kringum okkar missur vinnuna, þá fer hver höndin af stað að reyna að aðstoða þennan einstakling gegnum einhverja vini, kunningja, hringja ykkur símtöl, með þess að við viljum og erum vön því að hér sé full atvinna. Með þessu ég ekki að segja að atvinnuleysi sé staðurreind að eilífu og við munum 10% af manna missa vinnuna ef við göngum í Evrópusambandið. Alls ekki. En það sem ég að segja að dæmin innan Evrópusambandsins sýna að þegar þú ert komin í fastgengi stefnu, sem þá samhliða upptöku evru, þá missur þessa stillibreitu sem gengi íslensku krónunar. Öll kerfi þurfa að vera með þrýstilosara. Þrýstingurum verður að geta losnað út eitthvað staðar. Og ef við festum gengið, þá verður atvinnuleysið þessi þrýstijafnari. Og mér hugnast ekki hátt atvinnuleysi og sér í lagi hugnast mér ekki að ungt fólk sem ætti undir eðlilegum kringumstæðum að vera að stíga sín fyrstu skref á vinnumarkaði, að þau get ekki fengið vinnu. Spurjið þið bara finnana. Farið í gegnum þessar tölur. Þetta allt aðgengilegt inn á áframisland.is. Hvernig atvinnuleysi víðsvegar í Evrópu, sér í lagi hjá ungu fólki
og ég finn það og ég heyri það, að þetta er eitthvað sem mjög margir eru að staldra við. Þegar Álfheiður Ágústsdóttir á Akranesi, forstjóri Elkem á Grundartanga, mætti í ræðustól, lagði ég líka við hlustir. Hún lýsti því hvernig hún var alin upp á nesinu, þar sem að allt snerist að það gengi vel í atvinnulífinu. Hún orðaði þetta einhvern veginn þannig að þegar illa byrjaði að ganga í atvinnulífinu þegar ég var krakki, þá sá ég bara hvernig andlitið á mömmu og pappa við eldhúsborðið breyttist og þau byrjuðu að tala aðeins lægra. Og ef þið farið austur á firði, ef þið farið til Vestmannaeyja, þegar vel gengur í uppsjávarfiski, þá eru allir hamrar í sveitinni að negla. Þannig að þegar einum gengur vel, þegar einum atvinnuvegi gengur vel, þá gengur þeim öllum vel. Á Akranesi tók líka til máls ung kona sem heitir Valdís Marselía Þórðardóttir. Hún er tannlæknir og hún er líka atvinnurekandi. Og hún horfði á þetta eiginlega með mjög svipuðum glerugum og Berglind var að lýsa hérna áðan. Hvers vegna, spurði hún, ætti einhver í útlöndum að vakna að morgni til og hugsa hvernig get ég gert líf þessa tannlæknis og Akranesi betra í dag. Og þetta kemur inn í það sem ég sagði við ykkur í upphafi. Það er engin betri í því að tala máli Íslendinga en Íslendingar sjálfir. Og við höfum að vera stolt af þeim rétt okkar og við höfum að vera stolt af því sem við höfum áorkað á umliðnum árum. Ég ætla ekki að fara yfir alla fundi áfram Íslands og endursegja það svona eftir minni, en mér langar hins vegar að nefna við ykkur einn annan fund sem var 3. fundurinn og þar mættu 300 manns á Selfoss. Aftur, maður veit aldrei hvað getur gerst, við vorum pínur hrættum þetta myndi magalenda á Selfossi, en Selfissingarnir og nærsveitungar mættu. Þar steig á stokk maður sem heitir Guðmundur Fertram, einn farsalasti frumkvöðull sem að Ísland hefur alið, stofnaði fyrirtæki Kerisitt sem ég ætla ekki að fara yfir með ykkur hér og seldi áfram til fjárfesta fyrir 10 ef ekki 100 milljarða. Hver skildi vera skoðun þessa nýsköpunar mógúla á Evrópusambandinu? Þeir elska Evrópu, þeir vilja ferðast til Evrópu, þeir vilja hins vegar ekki stunda nýsköpun í Evrópu. Og í svo mörgum orðum fór Guðmundur Fertram yfir það að nýsköpun og fjárfestingar í nýsköpun í heiminum eru í auknum mæli að fara til Asíu og Bandaríkjana og við getum til dæmis hort á gervigreindar kapphlaupið þar sem að það bil 5% af reiknigetu heimsins í gervigreind er í Evrópu, restin er utan Evrópu. Þannig að nýsköpunarhópurinn er ekki að horfa til Evrópu sem einhverja lausnar í sínum málum. Oddný Steina Valsdóttir, bóndi og manneskja sem hefur stundað nýsköpun í landbúnaði, talaði fyrir hönd bænda á þessum fundi. Til að gera langa sögu stutta hefur hún verið að starfa í vinnuhópi á vegum bændasamtakana til þess að meta hvaða áhrif innganga í Evrópusambandið myndi hafa á bændastéttinu. Og það sem maður finnur og heyrir í samtölur hringinn í kringum landið, við viljum öll bændum vel. Við erum öll sama sinnis, núna eru bændasamtökin að keyra á slagorðinu, við erum öll úr sömu sveit, mér finnst þetta svolítið sniðugt slagorð hjá þeim. Við viljum öll bændum vel, við viljum öll að sveitir landsins séu blómlegar og niðurstaða hennar á þessum fundi sem ég lagði við hlustir var, þetta hentar ekki íslenskum bændum. Og bændurnir hafa stigið mjög fast inn í þessa umræðu eins og þau hafa heyrt á umliðnum árum. Bjarni Harðarson tók líka til máls og þegar Bjarni Harðarson tekur til máls þá sperrir maður bæði eyrun. Hann lýsti þessum leiðangri með mögulega inngöngu Íslands í Evrópusambandið sem við tökum ákvörðun þann 29. ágúst næstkomandi með því að líkja þessu saman við rauðhettu og úlfinn. Saga hans var mjög löng en í mjög knöppu formi var hún einhvern veginn svona. Rauðhetta vildi bara sjá, hún vildi bara aðeins skoða. Hún vildi bara aðeins sjá og bara skoða pínu og sjá aðeins meira. Svo kom úlfurinn og át rauðhettu. Svona endaði Bjarni Harðarson ræðuna sinna. Við höfum haldið fundi á Sauðárkróki, á Hvolsvelli, á Egilsstöðum, erum á leiðinni til Akureyrar og við verðum út allt. Og það er mikil hvatning að sjá hversu mörg ykkar eruð að mæta á þessa fundi. Ég hvet ykkur til að fara nú áfram Ísland ef þið eru ekki þegar búin að því, skrá ykkur til leiks, taka þátt í þessari baráttu. Í kosningaskrifstofu okkar í Kópavogi
voru yfir 120 manns fyrir 2 dögum að hringja út og spyrja fólk um afstöðu, hvort það þurfi aðstoð að komast á kjörstað og þar fram eftir götum. Og þannig vinnst þetta. Með samheldninni, við erum skoðanabræður og systur, hvaðan sem við komum, hvert sem við ætlum, þarna eigum við þetta sammerkt og mér er alltaf verið að stríða mér og Sólveigu Önnu fjandmenn árabil en núna erum við bestu vinir og ég skutlaði henni hérna. Það er þetta orða þetta með ýmsum hætti. Ein leið til þess að orða þetta er einhvern veginn svona. Mín afstaða til Evrópusambandsins er grundvölluð á mörgum þáttum, meðal annars því að við höfum þegar öðlast fjórfrelsið í gegnum evrópska efnahagssvæðið. Það er sennilega stærsti einstaki punkturinn sem þjóðum gagnast ef þau eru að velta fyrir sér samstarfi við Evrópu. Ég hef trú á EES-samningnum. Ég hef trú á því að lítið, opið, auðlindadrifið hagkerfi eins og Ísland sem verður fyrir bæði miklum áföllum og mjög jákvæðum búhnykjum, sama hvort það er síld, loðna, ferðamenn eða náttúruhamfarir. Það eru miklar sveiflur innbyggðar í hagkerfið og ég trúi því að krónan sem flýtur á markaði sé bjargvættur okkar í gegnum erfiða tíma eins og hún hefur í raun sýnt og sannað svo ótal oft á umliðnum árum. Hvers vegna ættum við að semja auðlindir okkar við Evrópusambandið þegar við höfum bara fullt yfirráð yfir þeim í dag? Hvers vegna ættum við að fara á biðilsbuxunum til Brussel til þess að semja hluti sem við stýrum að öllu leyti sjálf í dag? Hvers vegna ættum við að framselja hluta af dómsvaldi okkar þegar við stýrum því sjálf í dag? Og ég sakna þess að hafa aldrei fengið almennilegt svar við því hvers vegna á Ísland að ganga í Evrópusambandið. Umræðan snýst bara einhverju aukaatriði. Þessari grundvallar spurningu hefur ekki ennþá verið svarað að mínum dómi með viðunandi hætti. En þess að gleymiði því ekki. Við höfum lítið að sækja. Við höfum hins vegar mjög margt að verja og við höfum allt að vinna áfram Ísland. Já, frábært erindi á Halldóri og kannski maður tæki undir það sem hann myndist á svolítið í upphafi. Hér eru samankomin á bilinu 300-400 manns. Ef þið getið komið og hringt, ef þið getið sendt skilaboð, ef þið getið talað við fjölskylduna og vini og tryggt að allir skili sér á kjörstaðar en alveg samfærum að við höfum þetta í kosningunum og þetta er lítið gjald að greiða til þess að varðveita fullveldið. Ég ætla að fá að bjóða hérna næsta suðunni sem hann upp í pontu, hann Ingvar Eyfjörð. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, heyriði sæmil í mér. Skulum hafa þetta svona. Þetta er magnað að sjá ykkur öll hér samankomin og okkur öll hér samankomin í þessari baráttu. Ég ætla að biðja ykkur að koma með mér í örlítið tímaflakk í byrjun. Við förum aftur til aldamótanna 1900. Fyrir 126 árum síðan. Og 4 árum áður en skáldið og lögmaðurinn Hannes Hafstein varð fyrsti ráðherra Íslands. Þá orti hann ljóðið Aldamót. Sjáum aðeins fyrir okkur Hannes, ungan mann í Kaupmannahöfn, horfa til Íslands, veltandi fyrir sér í bundnu máli framtíð Íslands. Ég ætla að lesa fyrir ykkur hendingu úr Aldamótum. Sé ég í anda, knörr og vagna knúða, krafti sem vannst úr fossum þinna skrúða. Stritandi vélar, starfsmenn glaða og prúða, stjórnfrjálsa þjóð með verslun eigin búða, árið 1900. Skoðum aðeins þessa framtíðarsýn Hannesar. Í rauninni leggur hann þessa draumsýni sína leggur hann fram þegar Ísland er fátæk nýlenda undir stjórn Dana. Hún er ekki lýsing á Íslandi árið 1900, hún er lýsing á Íslandi í dag, núna 126 árum síðan.
Landsmenn byggu flestir í torfbæjum, ekkert rafmagn var komið, vegir fáir enda samgöngur á hestum og fótum. Fátækt Ísland var með frumstætt atvinnulíf og sjálfstæði þjóðarinnar var enn fjarlægur draumur. Því draumsýn Hannesar svo kyngimögnuð. Hann sá eitthvað sem flestir aðrir sáu ekki. Hann sá fyrir sér þjóð sem nýtti krafta fossana sem orkuuppsprettu. Hann sá fyrir sér öflugt atvinnulíf og þjóð sem byggði á eigin framtíð, stjórnfrjálsa þjóð sem réði sér sjálf og ætlaði sér að komast undan oki Dana. Það er einmitt þessi hugsjón sem að leitt hefur okkur Íslendinga á okkar framfara braut. Og við stöndum hér í dag vegna þess að fyrri kynslóðir Íslendinga gerðu þessa draumsýn Hannesar að raunveruleika okkar. Ég er svo innilega þakklátur þeim Íslendingum sem að börðust fyrir heimastjórnum aldamóti 1900, sem vann og raungerði að fullveldi í gegnum frostaveturinn mikla 1918 og fólkinu sem að stofnaði íslenska lýðveldið 1944, íslensku þjóðinni. Öllu fólkinu sem að byggðu frjálst atvinnulíf, nýtti fallvötnin okkar og jarðvarma, börðust fyrir frelsi okkar til að skapa verðmæti úr auðlöndu sjávar, yrkjuðu fallegu eigin okkar og lögðu allan grunn af því velmegunar samfélagi sem við búum við í dag. Þetta fólk, íslenska þjóðin, skildi eftir fyrir okkur meira en land. Þau skildi eftir frelsi okkur til handa til að móta eigin framtíð. En þau skildu einnig eftir ábyrgðina á Íslandi. Nú er komið að kynslóðin okkar sem þarf að standa undir þeirri ábyrgð. Þjóðaratkvæðagreiðslan sem framundan snýst ekki það hvort við ætlum að eiga góð samskipti við Evrópu. Það hluti af þeirri ábyrgð sem okkur falin. Við eigum að eiga öflugt samstarf við Evrópu og heim allan, eiga í góðum og vinalegu viðskiptasamböndum og standa vörð grunn, hugsjónir og menningu Vesturheims. En ég spyr mig þessa, hverjir eiga að taka mikilvægastu ákvarðanir framtíð Íslands? Og hver á að bera ábyrgð á þeim ákvörðunum? Í mínum huga svarið að ég vil að þessi teknar af íslensku þjóðinni, ekki gríðarstóru embættismannakerfi Evrópu. Ég vil að þessi teknar af fólki sem við kjósum með okkar lýðræðis fyrirkomulagi og við getum dregið til ábyrgðar við næstu kosningar. Ég óska þess að ríkar auðlindir Íslands verði áfram undir íslenskri stjórn. Ég treysti að við varðveitum réttinn til að móta okkar eigin framtíð. Ég vil axla mína ábyrgð á því að afhenda frjálst Ísland áfram til komandi kynslóða. Ég fagna góðu samstarfi við aðrar þjóðir og ESB, en ég treysti þjóðinni betur til að varðveita framtíð okkar. Ég er ekki á móti Evrópusambandinu, ég bara trúi meira á dugnað og þrautsegi íslensku þjóðarinnar. Við höfum sýnt í rúma öld að við getum tekist á við áskoranir og ákvarðanir. Við höfum byggt upp eitt farsælasta samfélag heims. Við gerðum það saman sem frjáls íslensk þjóð. Ég mun nýta atkvæði mitt 29. ágúst. Þetta verður bara eitt atkvæði á vogaskálar framtíðarinnar. Mitt litla en mikilvæga framlag til þeirra kynslóða sem munu erfa Ísland og ábyrgðina sem því fylgir. Til handa börnum mínum, barnabörnum og barnabarnabörnum. Ég vil að þau fái notið þess frelsis til sjálfsákvörðunarréttar, rétt eins og ég hef fengið að njóta þess. Ég vil að þau fá að erfa sjálfstætt Ísland, rétt eins og ég erði það frá þeim kynslóðum sem á undan mér komu. Ég trúi því að við eigum ekki aðeins að njóta þess sem forfeður okkar byggðu, við eigum að varðveita það, við eigum að betrumbæta það og við eigum að skila því áfram. Það er svo ábyrgð og skylda sem hver kynslóð ber gagnvart þeirri næstu. 29. ágúst mun ég leggja inn mitt atkvæði í þakklæti við fortíðina með ábyrgð gagnvart framtíðinni
af virðingu við Ísland? Ég segi fullkomlega nei. Það var frábært erindi á Ingvari og það er svolítið skemmtilegt að það er eiginlega næsta víst þegar þú hittir Ingvar að hann muni lesa ljóð fyrir því og hann olli ekki vonbrigðum núna. Ég held að það sé ekkert að vanbúnaði heldur en að bjóða síðasta ræðumanni dagsins, ekki kvöldsins, það er ekki komið kvöldið en þá. Velkomin hér, það er hún Sólveig Anna Jónsdóttir. Gjörðu svo vel. Komiði sæl, kæru fundargestir og það er mikil heiður fyrir mig að fá að vera hér með ykkur í dag og það er mikil heiður fyrir mig að fá að taka þátt í þessari mikilvægu baráttu sem að nú stendur yfir með ykkur. Og ég ætla hér, eins og þau sem að undan mér hafa talað, að segja frá því hvers vegna ég hyggst segja nei 29. ágúst næstkomandi og hvers vegna ég tel að verkafólk á Íslandi eigi að gera neiið að sinni afstöðu. Fyrir mér er það svo að spurningin aðild snýst ekki bara tollamál, gjaldmiðla, vexti eða viðsjárverða tíma. Hún snýst völd. Hún snýst það hver mótar samfélagið okkar og hver ber kostnaðinn af þeim efnahagslegu ákvörðunum sem teknar eru og í þágu hverra þær eru teknar. Frá sjónarhóli verkafólks á þetta að vera lykilatriði. Er aðild að Evrópusambandinu í þágu verkafólks, því fólki sem að öll verðmæta sköpun samfélagsins hvílir á. Afstaða mín er sú að verkafólk á Íslandi hafi ríkar ástæður til þess að hafna inngöngu í Evrópusambandið. Ég trúi því að aðild að sambandinu muni veikja stöðu okkar. Pólitískt vald verður fært fjær okkur, lýðræðisleg geta okkar til að verja tilveruskilyrði okkar og hagsmuni, geta sem er varin ríkulegum lagalegum réttindum sem að þau sem á undan okkur fóru börðust fyrir, mun að mínu mati óumflýjanlega minnka og þrýstingur mun aukast á okkur að aðlagast reglum sem að mótaðar eru út frá hagsmunum því sem næst allra annara hópa en verkafólks. Fyrst er mikilvægt að hafna þeirri hugmynd að Evrópusambandið sé einföld tæknileg lausn, laus við alla hugmyndafræði. Þvert á móti er sambandið hápólitískt og hefur gríðarmikil stefnumótandi völd. Frjálst flæði fjármagns hefur forgang og hreyfanleiki svokallaður vinnuaflsins er grundvallaratriði og þetta er ekki tilviljun heldur grundvallarskipan sambandsins. Mögulega mun Ísland geta sótt einhverjar undanþágur þótt slíkt sé ólíklegt en undanþágur frá þessu munu aldrei fást og það er alveg ljóst. Og fyrir verkafólk skiptir þetta mjög miklu máli. Þvert á það sem fjölmennur hópur jáfólks heldur fram er sambandið ekki hannað til þess að tryggja félagslegt réttlæti. Því fer í raun fjarri. Sambandið er, eins og allir þurfa að geta viðurkennt, þvert á móti hannað til að tryggja að efnahagsleg og pólitísk valdastétt Evrópu geti athafnað sig án of mikilla truflana frá alþýðu fólki í þjóðríkjum sambandsins, fólkinu sem að sjálfsögðu vill fá að hafa aðra stöðu en að vera aðeins hreyfanlegt vinnuafl auðvaldsins. Þegar togstreita verður mikil á milli félagslegra réttinda og svokallaðar samkeppnishæfni er alveg ljóst að hagsmunir verkafólks verða látnir víkja. Og þetta getum við séð alla Evrópu. Við getum skoðað skelfileg dæmi eins og af Grikklandi,
þar sem að hagsmunum grískrar alþýðu var fórnað með skelfilegu kaldlyndi til að bjarga þýskum og frönskum bönkum. Við getum séð það í tilveruskilyrðum alþýðu fólks á Spáni og í Portúgal og við getum séð það í aðstæðum verkalýðsfélaga í Póllandi og því sem að þau þurfa þar að takast á við. Og svo getum við séð það með mjög skýrum hætti þegar við skoðum stéttarfélagsaðild í álfunni allri. Þá getum við séð ásamt því að skoða aðra þætti hver það eru sem að eru látin bera byrðarnar þegar kreppur kapitalismans, kerfisins sem við öll búum inn í, hvort sem við viljum það eða ekki, skella á. Því að þær munu ávallt skella á. Það er verkafólk og fjölskyldur þeirra. Aðhaldsstefna, niðurskurður, aðför að allri opinberri þjónustu, grófar árásir á samningsstöðu launafólks, allt er þetta innleitt af hörku í nafni stöðugleika og þess að við verðum að axla ábyrgð og við sem að hér sitjum þekkjum öll þessa orðræðu frá Icesave tímanum, þar sem að við áttum einmitt að axla ábyrgð á föllnum bönkum. Önnur ástæða til að segja nei er sú að innganga í Evrópusambandið myndi færa mikilvæg stjórntæki lengra frá íslensku samfélagi. Samfélagi okkar er sannarlega ekki gallalaust, það vitum við öll og það er í raun óþarfi að fjölyrða það. En í svo litlu landi og fámennu þjóðfélagi er gríðarlega mikill kostur fólkin í því að hafa mikinn og iðulega beinan aðgang að æðsta valdafólki. Segja má að þessi mikla nánd sé eitt af höfuðeinkennum okkar smáa norræna velferðarsamfélags og það hlýtur að vera ljóst að því fjær sem ákvarðanir efnahagslega umgjörð, vinnumarkað og félagslega þróun færast, þeim mun erfiðara verður fyrir verkafólk að hafa raunveruleg áhrif. Við eigum ekki að fallast á svo þrönga skilgreiningu á lýðræðinu að það snúist bara að kjósa á nokkur ára fresti. Raunverulegt lýðræði felst í því að samfélagið hafi tæki til að verja sig, breyta stefnu, beita pólitískum þrýstingi og móta eigin reglur. Ef þessir mikilvægu möguleikar okkar veikjast, færast þangað þar sem áhrif okkar eru lítil, er augljóst að staða okkar, verkafólks, mun veikjast gríðarlega. Ef við horfum á söguna sjáum við að verkafólk hefur ekki bætt tilveruskilyrði sín og unnið mikilvæga sigra vegna velvildar eða vegna þess að hér á Íslandi er svo agalega gott fólk með svo merkileg gildi. Nei, hér hefur verkafólk unnið stórkostlega sigra og bætt líf sitt og barnanna sinna með skipulagningu, þrýstingi, samstöðu og markvissri baráttu innan þess pólitíska rýmis sem til staðar er í samfélaginu sem við byggjum. Og þess vegna eigum við að standa gegn því af öllum krafti að valdið til að ákvarða eigin möguleika færist djúpt inn í búrókratískt stofnanaveldi evrópskrar valdastéttar. Ísland býr við mjög háa og stéttarfélagsaðild og mjög sterka stéttarfélagshefð og við höfum gríðarlega hátt skipulagsstig á meðal almenns launafólks. Og í raun er það svo, og af þessu eigum við að vera stolt, að hvergi á byggðu bóli er jafnhá stéttarfélagsaðild og hér á landi. Við eigum að standa saman að verja þetta einkenni landsins okkar. Þetta hefur verið ein mikilvægasta vörn verkafólks gegn því að misskipting aukist hraðar en raun ber vitni. Og að sjálfsögðu er íslenska vinnumarkaðsmódelið ekki fullkomið, ekki frekar en neitt annað sem að mannanna verk hafa skapað, en út frá sjónarhorni vinnuaflsins er það engu að síður það besta í heiminum, eins og rakið er með mjög samfærandi hætti í nýrri grein Stefáns Ólafssonar í Heimildinni. Við eigum að hlusta og við eigum að taka það mjög alvarlega þegar ráðherrar, atvinnurekendur og fulltrúar velsettra hópa tala að auka þurfi aga á vinnumarkaði. Við eigum að taka eftir því að sú orðræða, hún beinist ekki að auðvaldinu, hún beinist ekki að leigusölum, hún beinist ekki að opinberu sjálftökuhópunum, nei, hún beinist að verkafólki. Við eigum að sætta okkur við minna, við eigum að krefjast minna og við eigum að berjast minna. Og
Og staðreyndin er sú að ef að Ísland gengur inn í Evrópusambandið, þá verður þessi hugsunarháttur, þessi nálgun á samskipti vinnuaflsins og þeirra sem eru ofar í stigveldi þjóðfélagsins brinnvarinn af stofnanaramma sem sér hreyfanleika vinnuafls og samkeppnishæfni sem augljós markmið sem einfaldlega sé búið að ljúka allri umræðu Það er ekki tilviljun að þau sem vilja aga vinnumarkaðinn tala fyrir lausnum sem færa valdið frá verkafólki yfir til alþjóðlegra stofnana sem starfa á forsendum markaðsins. Verkafólk á ekki að samþykkja að það sé á okkar ábyrgð að laga okkur að kerfi sem hannaður með hagsmuni annarra í forgrunni. Við eigum að standa saman og berjast saman fyrir betra lífi fyrir okkur og börnin okkar. Og svo vil ég einnig fá að segja að það er ekkert andlýðræðislegt við það að ætla að segja nei við inngöngu Íslands í Evrópusambandið. Þvert á móti. Að segja nei getur auðvitað verið skýr og ábyrg lýðræðisleg afstaða. Það felur til dæmis í sér að hafna því að fleiri tæki samfélagslegrar sjálfstjórnar séu færð frá almenningi og það felur í sér að verja þá möguleika sem enn eru til staðar til að byggja upp samfélag á forsendum samstöðu fremur en samkeppni. Verkafólk á Íslandi hefur ríka ástæðu til þess að segja nei við inngöngu í Evrópusambandið. Ekki vegna þess að við óttumst heiminn, heldur vegna þess að við trúum á eigin styrk. Ekki vegna þess að við séum fávísir einangrunarsinnar, heldur vegna þess að við ætlum að verja lýðræðisleg réttindi okkar til að berjast fyrir betra lífi. Ekki vegna þess að við höfnum samvinnu á milli þjóða, heldur vegna þess að við höfnum þeirri samfélagssýn að markaðurinn eigi alltaf að ráða ferðinni. Kæru fundargestir, því miður hafa stjórnvöld gefist upp á verkefninu að tryggja að Ísland sé frábært land fyrir okkur öll sem hér búum. Þau hafa því miður gefist upp á því að standa vörð velferðarsamfélagið, samfélagsgerð sem að barátta verkafólks á síðustu öld færði okkur. En við eigum ekki að gefast upp. Við eigum, eins og hér hefur áður komið fram, að vera stolt af sögunni okkar. Við eigum að vera stolt af því sem að gerir okkur sérstök, það sem að gerir okkur í raun einstök. Og við eigum að varðveita það. Þau sem að skilja eigið verðmæti, þau sem að skilja verðmæti landsins síns og þjóðfélagsins, þeim mun vegna vel. Það er ég sannfærð. Ef við trúum á raunverulegt lýðræði, hlýtur það að snúast rétt fólksins sem vinnur vinnuna, skapar verðmætin og heldur samfélaginu gangandi til að verja eigin hagsmuni. Sá réttur, hann myndast ekki í þögn og honum ekki viðhaldið með þögn og undirgefni. Rétturinn er tilkominn vegna baráttu og skýrrar pólitískrar afstöðu og þannig mun þessi réttur lifa. Við ætlum ekki að segja nei á hræðslu, þvert á móti. Við segjum nei vegna þess að við þorum að axla ábyrgð á okkur sjálfum og á samfélaginu okkar. Nei er lýðræðisleg afstaða, nei er vörn gegn því að vald yfir samfélaginu færist enn fjær okkur og enn nær þeim öflum sem vilja aga vinnuaflið í nafni samkeppnishæfni. Og þess vegna eigum við sem tilheyrum stétt verkafólks að standa saman, hafna undirgefni og segja hátt og skýrt þann 20. og 9. ágúst nei, nei og aftur nei við Evrópusambandinu. Takk fyrir. Þakka Sólvu kærlega fyrir flott erindi. Hún hefur reynst alveg ómetanleg í þessari baráttu og kemur mjög vel fram og með sýnir kannski svolítið hversu mikil breytt þetta er. Það er eiginlega komið að lokum hérna hjá okkur og því vil ég bara minna það áfram Ísland er fjöldahreyfing. Það er hægt að skrá sig á áframisland.is. Það er hægt að kaupa varning og fá hérna. Ég vil enn og aftur þakka fyrir svona gífurlega mætingu hér í hús og ég vil taka það fram að framsögumennirnir, þeir ætla að verða hér eftir bara til þess að spjallaði fólk. Það er bar hérna, það er hellinga frábæru fólki, mjög myndalegu líka verði að segja, tekið til því. Og endilega verði hérna áfram, taki spjallið, ræði við þau
Á þessu nótum segi ég fundi slitið. Takk fyrir.